pvanu. Karidjadjoka pvanu, eka tsi ndanyi. Eka tsi ndapvo. Mwazingara ze ndrongoo izo. Rangu hamili, rangu ulela, rangu wamsa, rangu ugodjeya. Ze ndrongoo izo zontsi piya. Harumwa ye société, kapvatsi société yadjo kantsi, hau ihime, pvatsina mwanamshe. Ngarizidjuwa ndro ndro, ridjo weha. Kayidjadjokaya, kayidjadjokaya, wala thumma kayidjadjokaya. Ye société iyo. Yinde mbinga yahe société. Kapvatsi akiba idjo henda pvatsina mwanamshe. Kapvatsi maendeleo ya kweli yadjo henda pvatsina nyi. Pvatsina nyi kapvatsi dunia, pvatsina nyi kapvatsi heri, kapvatsi amani, pvatsina nyi kapvatsi maendeleo, pvatsina nyi karitsi. Hayizo, osiku wa leo unu, ye manifestation inu, rikusudia, na ze manifestation zahatru piya, mdjao pvanu hayina wakati rimwona oni, wakati mrimwona washashi pvanu, hayina wakati mwadja washashi pvanu, ze ndrongoo zizo kazikiri. Hayizo, eka mdja wendji ze ndrongoo zizo undjia baraka. Hauka nyi ndo nyi le gono. Nyi ndo nyi uzingara ze ndrongoo zinu. Kwezi wanashe hangu. Kwezi watata hangu. Kwezi wana hangu. Ngariremao zaidi, owandru ikao ngwa violé wana. Izo zinyama. Ngarambiao, hayina mwanamme ikao hadjo paro fikiri twabiya hama ndizo yadjirenge kaye inyama. Yadjikome ya maruhe haraka. Rifanya marche ya kamili, ya wenesa ifasiri yahe ze ndrongoo izo ka ngariwanao contre ze viol zifanywa wana hatru. Ye jaraha iyo, tsi jaraha ya physique basi, sha jaraha kayikentsi harumwa zitswa zaho wandru wao, wana hatru, wandru washe hatru. Hayina mndru yahundra, itsho ndo idziro hama nditsho, lazima shimarke harumwa maesha yahe, ndrongoo hama ndizo karina udjuwa uzibuliya zikiri. Ngarambiao yezi ya pewu. Ngarambiao ye ma notables ikao wadjo subuti wambe ngwambiao ndrongoo hama ndizo ka karitsi radhi, thumma karina paro ka radhi ndasi nao. Ngarambiao ye injustice ifanywa ne justice. Ya uratsi wandru hama nda wao, wadhulumu owana hatru wanawashe. Ngarambiao ye mafundi, ikao ndo wenyi dhwamana, ngarambiao wenyi mndru na dhwamana, urumia dhwamana iyo, haudjuhi mwana, haumenya mwana. Ndrongoo hama ndizo ketsu lazimu zimkinishihe harumwa ye masiwa yahatru, hau harumwa ye ubinadamu hatru, hau harumwa ye dunia ya leo. Ngarilaanio owandru wao. Djina mna ko ngarilaanio ze mbuliyo. Ngarilaanio ze mbuliyo zidjiriyo malahoni, ya uka mdrume yadjiruhusu yareme mdrumshe. Ngarilaanio hayina ndrongoo za ubaguzi, za urwaria mdrumshe harumwa malaho. Ngarilaanio ukana owandru washe warendwa tindru harumwa ze hazi. Ala ruka katetsu darifanya ndrongoo pvatsinao. Ngariwaleo hayina telo ya shapeu. Shandzo ushifanyiwa usoni mwanyu. Mdjuwe ka karina paro shihimiliya. Na iyo nde fasiri ya daula ya haki. Iyo nde fasiri ya daula ya haki. Ngarilaanio wadjao, owandru washe ikao kwadjadjuwa dhwamana yao. Ngamandzo nambiye ukaya, e mdrumshe wa Azali, ye urisa. Adjindahu. Mdrumshe ikao ye barzuli. Mdrumshe ikao hatawa harumwa ze alama za kidrumshe zahahe. Ya ukaya djafi, jasusi, mdru ikao hauze ntsi yahatru, harihitswa. Awo mdrumshe, yo uhima hangaliye mdrume wodje. Basi yamba ile dzina ilo ngalihurisao hakuu. Owandru washe wa kweli tawanu, ni mawatwani wahatru. Ngamdjasubutu nizambe ukaya ngaridjibiwao hakuu. Hauka mengoni mwa ze symbole, yaani nde ze alama kuu, ridjo udjusa harumwa place ya Stalingrad inu harumwa mdji wa Paris. Uhonde hata harumwa ze prison za pewu za Azali, e mdrumshe, ngarimwaminio, ngarimdungao, nasi ngasi nayo haka sontsi piya si uparo sadikia. Iyo nde alama, nene sa uno nono ka uwatwani wo wahanyu, ni mawatwani. Mdrumshe hakubali yende yafungwa, ili haudjafi ze fikira zahe, haudjafi haki yahe, haudjafi ye ntsi. Hamba, mimi, ntsutsaha nifungulwe pvahanu, ntsudjiwania. Sha ngamwaniyo ye ntsi, ngamwaniyo wanantsi, ngamwaniyo wana, ngamwaniyo binadamu wa kikomori. Hauka zo aibu, zo aibu kale wo mkomori. Ko yadjo hamba mdrumshe. Ukakubali ndrongoo hama ndizo. Sisi wandru waume ngarono haya. Ngarono haya, sontsi piya siswabikiya. Ne alama hayihantsi, ngaridungao. Sontsi piya siswabikiya. Atsinohu. Ukaleo. Lidjilukara la mwa Azali Assoumani mtsawa osiku yadungwa. E makaulu, ngadjao. Hende mwende ntsini mwa meza. Basi mndru tunda mndru honde djindru hama ndilo. Nirenge mdrumshe. Yahima baka mdjafiye ntsi. Adjinwaho. Eka zidja za widji, yahime. Eka zidja za unyanganya, yafanye. Eka zidja za uze ntsi, yafanye. Eka zidja za urenga ndrongoo tso za haki, yafanye. Eka urahitswa, yarehitswa. Nishelize ndrongoo Yunusa mna ukana baraka. Wayi, ngufikiri uka ngudjo kwa ka Malikil Muluki. Na ye, kana ushinda le ntsi, ye ntsi ngadjo umla, hau kasunguro ngudjo ne mabwe dju, ne mabwe dju ngudjo tsambaliya. Hayizo, leo, wanashe wangu, osiku, tsi maudu basi, sha ze ntsi hupviya zo za hanyu. Na si ngaridjibiwao, ngarambiao wandru washe kao wakaudja pvanu warudi na wadje. Tsena na wadje, hauka ye bwana inu yo ya hatru sontsi piya, ne le funvu le kuu lo la hanyu. Lo la hanyu. Hayizo ngarambiao wanashe wahatru kao wa Komori. Wadungo mfano uwo waswabikiya, kao ndo mfano riudungao. Ndo udjuwa ye fasiri ya ntsi, ndo udjuwa ye fasiri ya malezi, ndo udjuwa ye fasiri ya ubinadamu, ndo udjuwa ye fasiri ya daula ya haki. Na si ngaridjo idja fi. Apvo ye haki handani ndo ka ngarandzao yezi ya pewu ya tsi ndo ne msonga mhuu wa Azali Assoumani ya funguwa dingo hi swabikiya. Ngarizishao ye libération ya swabikiya. Kabla siundisa le djimbo la twaifa, ngamdjo renga ze pasi tuzinike mwanamshe hangu mdzima pvanu. Yatekeleze beshe kaulu dzima, na si ngaridjo ka kaulu dzima la hanyu lo kiasi ya makaulu djana ya hatru. Hayina mdzima ndanyi pvanu djo renge mikro yinu, yarongowe, yanirongoze. Bismillah, mashallah. Salamu alaikum, watukufu, tengwe djitukufu, ro walo hule wariwonao, ro walo karibu. Yanu mahoza le yanihimisa pvanu, sha si karudo parwa pvanu ni mwana mma hatru Baruani yamba namhe pvanu. Si uheya eka ngapvo le djimbo la twaifa, rilitukuze le djimbo la twaifa. Sha si karudo heya pvanu, rwamba, rambiya ukawo imburongo namhe. Sha nu mahoza yahe mwananyasi Sabikiya. Habari wende wa ukoza heza hundra Sabikiya uka leo Sabikiya maudu ndawe na unga una mwanamshe un jour wambe si ngudjo ndja harumwa siasa bo habari. Eza hundra Sabikiya, ombe ya zitsi hundre ne kenyizo wafanya bo habari, ne kenyizo wanisaho emine ya hatru hata waikaza mahanu, sha habari, libérez Sabikiya bo habari. Karitsina zindji zo hamba. Libérez Sabikiya bo habari, hata kadondaro. Libérez Sabikiya bo habari. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, ngamrongozo mdji wa Fumbuni. Parce que Sabikiya uyo somise lycée ya Fumbuni, kapvatsi mnashioni wa hemba djini ya djuwa wafanya washemeza kana Sabikiya ya tolo prison, sha wadaza. Karidja mswamihini zo mfanyao, parce que umwana mbadjini. Ngasi pvanu ngarwanidiwe mwananyasi, Mwenyezi Mungu ngudjo mtowa pvala haraka nana harimia. Nana harimia. Heni mdru mzade ulo Komori ya donda nia ya daza, ya ona Sabikiya ulo, ya lo prison wa daza. Ntsina zo hamba, asala, mi mwana mshabe, ashikari nenga. Na mkubwa wangu, na ule djimbo la twaifa pvadzima wala. Ntsi, na kime baka ntsi sawa tangoni. Belu na lawe. Mwana manudi. Inadi ukombozi pia. Enda ula ibenuwa. Tasibabu ya hedini boya tsangaya unu Komoria. Narikeni. Amahaba ya hupvendza ya masiwa, Wadjiye. Ye daula ibenuha, zisiwa zatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni na mahaba, na mahaba ya hupvendza ya masiwa. Beni nanawe. Marahaba. Haizo zentsi upia, rihantsi uka zentsi za hema watwani, mengoni mwa matwani watru, ndo wandru washe ikao harumwa bwana inu ngwaona fumvuku, watowa wa fumvuku, no secours toka uhundra ze bwana zinu, lazima wahundre le fumvu lao, la wastahiki. Ngaridjo udunga ye hutuba handani yahe manifestation hatru, idjo fanywa lugha shikomori, mengoni mwe mawatwani wahe ze bwana zinu, rangu wakati zandisa, hau kabla zandisa, uhondra e mwananyasi Nordine Mbaye, tsidjo handza tsengele hunu, hau fanya ye hutuba hatru, ikao ye temu mwile wa ndrondrondro, ye fasiri hayo, ngamdjo mnika eze paza sauti zinu. Marahaba. بسم الله الرحمن الرحيم. Wakomori watukufu, ikao nyi ndo sibabu yaheze bwana zinu, tosa za salama na amani dju yahanyu. Ama nde namna zahambwa pvanu ni mwananya Barwani, haonesa ukaya unu usiku utsanganyihao ne feti jimla yaheze haki zahe mdrumshe. Apvo iyo ngiyo nafasi. Ye maandamano ya leo ngakurubiyao no mfumo wa 200. Maudu ngarendeleao harumwa ye feti yahe mdrumshe. Apvo randzi ikao zambwa mbapvi pvanu ngamrengo mada ya mwando neshelezize ze haki zinu zidjadje. Ngebidi unyi wandru washe mlo pvanu mwesheleye ukaya ye haki yahanyu ya udjitekeleza harumwa entsi mliyo yinu, ikaya ndo mwaha 1946, ndapvo ikao Général de Gaulle hasinye ya ukaya mbuliwa mdo voti. Sha husoni mwa yapvo ze ndrongoo izo kazidjaka umkinishiha na izo zo mbwana. Ye feti inu ngiyo na tafsiri ya ukaya ilawa randzi harumwa ze ntsi za Marekani, harumwa ze parti za kimono mshe ziko parwa ma socialistes, wandiso wana ha utsaha nyinyi wandru washe muhundre ze haki izo. Mwanamshe wa mwando ikao yapvo ngebidi uri mwesheleye, ikao yo parwa Clara Zetkin, hakaya député wahe Allemagne, yende yatrende yavumbua ze haki, ikao ngazipviriliyao harumwa mada ndraru yabidi mzesheleye. Haki za uvoti, haki za ufanya hazi, na haki ya ustehilwa muhundre mishahara sawa no wandru waume ni wakati ikao muhundru ze hazi izo. Harumwa iyo pvo yakaya sisi Wakomori rilo harumwa ze mbwana zinu, mada ya pvili yabidi muyesheleye ndo ukaya ngapvo owadzadze wawendza irumu. Emakalima niyatekelezao pvanu, wo ndo wadjodja wayambe, sha tsitsahwa. Hapvo nakubali uka zinu mbwana zahanyu, nidje nihime nizambe he lugha ya twaifa yahatru, ha ukaya iyo ndo yabidi ristehi ha mwando. Harumwa emdzadze mwendza irumbi woyi, ngapvo mdzadze mdzima mumdjuwao, ikao huparwa Sabkia. Sabkia Mohamed Mze, woyi mdzadze wa wana. Mngu hamtukuza tsena, ha ukaya Mngu hafanya ukaya ye fundi mlikoli. Yapvo ze mada mbili izo zirende ukaya le twaifa lahatru ngilo harumwa usongefu randzi ikao usiku dja leo ngufanyo ntsihu 56 yadjihundrao ho magobani. Magobani ikao katsuhundra ze haki za kibinadamu, uka ngamdjuwao ukaya ze prison za Komori kazitsina ye mishindzi ya utsongeza hata mwanadamu yashinde yende mshanani yahundre ze haki za kibinadamu, kotsuenda mshanani yo aibu. Zambwa pvanu ndro, ngariparao, ngaritabihao, ridjo handza ukaya irende harumwa yezi ya ufujari inu, harende ha ukaya yo nde mwanamshe mdzima udjihundro magobani leo, harumwa isabu ya wandru 30 wadjihundrao ho magobani, aibu. Tsitsaha tsena niyeshelezeze ya ukaya harumwa ze haki zaho wandru washe wanu pvo niwavumbuwao. Ngwaona mada wadjwandza waitekeleze. Sha ntsoka handza nipvirile mbapvi ye mada inu ha ye lugha ya kitwaifa, karina uzibaki hakuu. Ye mada waitekeleza ndo ukaya o wakati ikao ngaripvehao upvandzi. Ama nde namna yambwao pvanu. Tseshelea makalima ya poésie ikao yatekeleziwa ni mndru mtukufu mumdjuwao. udjuwao uparwa dini na swira, haonesa ukaya e mdrumshe mkomori ngutsongezo pvwaki amani harumwa entsi yahatru. E mdrumshe mkomori nge mengoni mwa wandru ikao ndo warumao. Yao makalima yambwa kishairi, sha nge bidi uredjei harumwa tafsiri ya kisiasa. Ngamdjuwao uka harumwa yezi ya kifudjari inu, mwanamshe mdzima nde uliyo harumwa sirikali. Apvo ketsuonesa ukaya ye mdrumshe ngurumwa iki sirikali. Iyo mada ya mwando nge bidi izingara. Be ikao leo yamba ukaya ngapvo mdzima harumwao, ikao hanomewa nge député leo, kadja hundre yezi inu namna ya hamba sha, pvanu rizambao katsuwaniliya mdru dja sabikia, yatolwa ho magobani ikao ndo yadjihundrao, iyo aibu ya saya. Mwanamshe wa saya ikao hamba yendo pviliyo ze haki zahe mdrumshe ne mwanadamu harumwa entsi yahatru, ye mwanamshe yanomewa ni Azali, katsudailiya sabikia yarohe ho magobani. He namna iyo, sambula ntekeleze ukaya heni mdru wa siasa ikao leo, nguamini ukaya nguwaniliwe mdrumshe, yapvehe ye risala inu. Wadjo handza, mau, harumwa le jumba la mawakala, harumwa ze sirikali mbali na mbali zidjao, yanikiwa ye fursa ya ukaya harumwa wandru 10, watrendeyao yentsi, reka madéputé, reka nde mashirika daula, reka nde sirikali, wahundrihe uka ushashi wahao ngwao wararu harumwa wandru 10. Iyo nde risala nambilwa ndje nimwambiyeni, nimweshelezeni ukaya, ye mdrumshe tsi ndo tsokaya rimreme ye koti, sha nariamini uka nge mengoni wa udja harumwa mtsango, no mtsango uwo wasawa pveha risala wadjo handza, wa ushashi wandru wararu harumwa 10, eka ngapvo sirikali ilo na wandru 10, yapvo nge bidi uke wararu wandru washe, eka madéputé ngwao 20, yapvo ibidi uke ushashi sita wo wandru washe, eka mashirika daula ngayo, ngao madirecteur 10, yapvo nge bidi wake madirecteur wararu wa ushashi wahao, ihundre uko wandru washe. Iyo nde namna ridjo usaidia ye mdrumshe nde usoni, yarohe omkodi ngoni ikao ye siasa makati mendji nge mhantsizao. Wassalamu alaikum, ngamdjo mnikani ili uwanike watekeleze makalima yahao. Pvatsina ulatsa wakati, madjanazi yo dju yo nazi. Ngamdjo para e délégué wahatru, hauka karidjalinda e discours ya Nurdini hadja pvanu. Si ngaridjuwao ze mbwana zinu, ngaridjo ifasiri yahe ze mbwana zinu, na si ngaridjo ifasiri yahe mbwana ikao wandru washe ngwao ibaliyao. Ngasina utukufu, hauka mengoni mwa wandru wandesao e collectif yahatru, ndo wandru washe. Ngasina délégué, mwanamshe, Nashida, ikao hanshindi hezi hazi yafanyao, hanshindi ho utsanga yafanyao harumwa ze mbwana zinu. Apvo waenesa uka wosa wanasi hau mdjumwasi. Sha nge lazima rikubali harumwa zitswa zahatru. Ngamdjo mtsaha e délégué wahatru, Nashida, yadje pvanu yafanye hutuba ha lugha kizungu. Tafadhwali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hama ndeheli mdjuwao, hama ndeheli mwananyasi, mwanamma hangu, yarongoa pvanu, hamba maulunga pvo usiku wahe droit de la femme. E droit de la femme, yo karidjo sontsi pia ka karidja kanizo, hale karidja voti, hale ritsolwa ngwa ripvendrovi, na maele, rimnikeni rizaye wana, rimzaye ni nyontsi pia. Rundru bahati rinikiwayo. Apvo ranikiwayo, ngapvo ze ntsi zistehiyo, sha ngaridjuwa ukaya yahatru kayitsustehi. Yo mongoni yatsongeza rehema pvanu, harumwa ze mbwana zinu, rizitsahao, e droit de la femme. Ndeze haki za mdrumshe, ndeze haki za mdrumshe mkomori. E alama ngeonesao ka mdrumshe mkomori katsunikwe haki yahe, hauka leo ngasina maha ntsu 56, e mdrumshe mkomori ngulalo she kombe ho prison. Yapvo kedja ntaabisha, sha e taabu, ndapvo ka e haki iyo kayitsi mahalani pia, ngiyo ho prison bahi. Aibu harumwa wandru wao. Ngamrongoo ha shizungu hauka mwanamma hangu harongoa ha shikomori. Mes chers compatriotes et camarades de ce combat, je vous adresse mes salutations citoyennes. Ce dimanche est la 102e semaine de notre lutte pour Paka Daula ya Haki. Aujourd'hui, nous sommes à la veille de la journée du 8 mars, journée internationale des droits de la femme. Cette journée symbolise les luttes de la femme, souvent malmenées par 1921, Lénine décréta la Journée internationale des femmes. En 1946, le pays de l'Est, sous domination soviétique, suivent la cadence de cette fête et c'est en 1977 que l'ONU officialise cette journée. Vous l'aurez remarqué, mes chers compatriotes, la révolution russe a germé par l'indignation, le cri et le soulèvement des femmes. Aux Comores, nous avons le mouvement Wadzadze wa Irumbi, qui est né le 30 novembre 2020. Merci. La femme, la maman, la mère, qui a de l'empathie face aux multiples violences auxquelles notre société fait face, tout particulièrement ces quatre dernières années. Monsieur l'ambassadeur est toujours présent. J'ai une pensée pour l'association des Anges, que moi-même, je suis la coordinatrice de cette association en France. Et les femmes militantes qui luttent contre la violence faite aux femmes et aux enfants. Il n'est pas de violence plus terrible et indigne que les viols perpétrés contre les enfants, nos enfants. Cependant, cette journée est particulièrement entachée. Elle est entachée par l'emprisonnement de Madame Sabikia Ahmed Mze. Son inculpation a été motivée par Mohamed Abdou sous les habits de procureur de la République et ordonnée par Ali Aman Ali Abdallah dans le rôle de juge. Mais injuste par ses abus judiciaires, depuis le 11 janvier 2021, Sabikia Ahmed Mze est placée en mandat de dépôt pour avoir manifesté, comme nous, sans se plier à la dictature politique d'Assoumani Azali et sous courtisans. Elle comptabilise tristement 56 jours, 56 jours de la privation de la liberté dans une prison vétuste, sans toilette, à même de respecter la dignité humaine. Je remercie les patriotes de l'Appel de Paris, que je fais partie encore, qui ont voulu orienter cette manifestation pour sa cause et sa libération. Libérez Sabikia. De notre indignation citoyenne, nous refusons qu'elle soit oubliée dans la violence. On l'oublie jamais. On l'oublie jamais. Dans la violence et l'indigence. Qui est-elle ? Qui est Sabikia ? Qui est cette femme ? Cette femme digne par sa profession, courageuse par son engagement, comme nous tous les femmes comoriennes d'aujourd'hui. Téméraire par son caractère. Madame Sabikia Ahmed Mze est une mère comme nous tous. Puis une enseignante. Elle est professeure de nos enfants. Diligente et prompte au service de la patrie. Faisant de sa vie tout un combat pour un vouloir si précis de celui d'un avenir meilleur pour notre pays. Avec un désir si particulièrement et magnanime, celui de l'avenir de nos enfants. Une lettre de sa plume sera lue ici, en témoigner surtout à mesure de quel point Azali Assoumani l'emploie. Amrongoa mbapvi shingazidja yapvo. Emzade woyi apvaya, ngamdjuao nyontsi piya ukaya, emdrume wahe nde yakaya yarengwa. Osuku ya décidé ukaya ngondo yatowe mdrume wahe, uka mdrume wahe tsi nde yafanya ze bwana sha ndaye, yanga mwanawe kiasi ya mdrumshe Mkomori lewe malali. Sha handzi ha barua, hayihantsi raye djandjiya ho magodani. Haka kodjuwa ka Azali no wandru wahe ngwadjo amba zindru djine. E barua iyo ngedjo somwa ni mwana mapvanu leo. Par l'intermédiaire de son collaborateur, a broyé cette femme, 56 jours en détention abusive. Aujourd'hui, demain, ça sera 57 jours demain, pour la journée mondiale des droits de la femme. Je saigne d'amertume. Je pleure en colère. Je vois rouge à chaque fois que je pense cette cruauté judiciaire qui est aux Comores. Sur la liste de 60 prisonniers politiques, Sabikia, président du mouvement Wadzadze wa Irumbi, comme nous tous, reste la seule femme incarcérée. C'est tout un symbole. C'est aussi une raison de colère qu'on est aujourd'hui. Mes chers compatriotes, parlant de la journée internationale de la femme, je voudrais rappeler que le pouvoir illégitime d'Assoumani Azali compte juste une femme dans son équipe, que la société d'État sont exclusivement dirigées par des hommes, même si une femme a été nommée gouverneur, Farouata Wandrabo. Résignée, tout comme l'est de la nomination de Siti Rahada. Aibu! Hauka harumwa ze droits de l'homme. Komori ngapvo mndru wa Siti Rahada. Yanikwa mapesa, sha tsu hande zi, uzo, e mwananyasi asubise oho prison. Aibu ya. La Commission des droits de l'homme aux Comores, dont le silence sur les entorses comme les droits de l'homme trahit chaque jour. Une collaboration de service au profit du dictateur d'Assoumani Azali. Il ne demeure pas moins qu'une femme, et non à la moindre. Michelle Bachelet, ex-prisonnière politique, ex-présidente de Chili, pédiatre de formation, elle est donc sensibilisée aux questions de la France aussi. Aujourd'hui, haute commissaire aux droits de l'homme des Nations Unies, et attirer l'attention dans un discours du 26 février 2021 sur la situation préoccupante aux Comores, notamment par le rétrécissement de l'espace démocratique. Les faits dénoncés portent la restriction aux libertés d'expression, des détentions récurrentes, des militants de la société civile, des journalistes et des membres de l'opposition. Sabikia Ahmed Mzee est l'exemple le plus frappant de cet acharnement politico-judiciaire. Mes chers compatriotes, il est temps de finir un discours, mais non, pas un combat. On continuera. Je fais l'erreur, en proposition du devoir, un pourcentage minimal, je dis bien minimal, il faut commencer tout petit, mais j'aimerais bien avoir maximal. Et comme on n'a pas l'habitude, on commence minimal. De 30 % des femmes dans tout, je fais un rêve en proposition, dans tous les gouvernements de notre pays. Je dis bien 30 % dans la direction de l'État, au Parlement, dès la chute de cette dictature d'Assoumani Azali. Je fais un rêve également, celui de voir réaliser la citoyenneté de la diaspora. Narivoti! Eja zinu kazino hudja. Président. Avec une femme parmi vous, parmi nous, une femme élue députée de la nation. C'est ainsi que la porte politique de Dini Nassur a dit, la femme de chez nous, elle fait mieux vivre, elle gouverne. C'est ainsi, disais-je, que cette lyre entrera en musique, c'est-à-dire en réalité. En réalité, s'il vous plaît, les politiciens comoriens, s'il vous plaît, respectez-nous un peu, les femmes comoriennes. On a une place, on a une place partout. Cependant, mon désir le plus ardent porte la libération des prisonniers politiques, au premier rang, Madame Sadikia. Libérée ! Madame Sadikia, Madame Sadikia, que je suis là, elle est là, je le porte aujourd'hui. Vive la nation comorienne, dans le progrès, vive la République. Je vous remercie. Papa Daoula Yahab. Bravo. Ridungu e hutuba pvanda mwana, yatekelezwa pvanu ne délégué wahatru, Madame Nashida. Hainesa ndo nondo kaya e mwanamshe wahatru, e watwani wahatru, Sabikia, kabla haudjibeha, relewe ndo nondo, kabla haudjibeha, ho prison ya ndrabo yatsuka ulazimu yandjiye, ikawa yaka ulazimu yendje yo mparo Azali Assoumani. Kabla udjibeha handziha barua. Ngasina utukufu wa upare mwanamshe hangu Tuli. Ndo siku dje namna bakoze tsupu ya za wandru washe, ngarudjuwa una wadjiba na sire djibiwa. Mwanamshe hangu Tuli ngudjo isoma ye barua ikao e mwanamshe wahatru Sabikia hayandziha, E mwezi shenda kabla ya hwenda ya kentsi, harumwa ze haki, ya wani no dhuluma, watrendelwa ne le katili kuu la Azali Assoumani. Tafadhwali. Assalamu alaikum. Des familles, je parle à des familles car j'ai plusieurs familles. Une famille politique, une famille de sang et tant d'autres. Certains, je n'ai jamais vu, je vous écris ces mots sans savoir si vous lirez. Si jamais vous lisez ces mots, sachez que tout au long de ma lutte pour le respect de la, pour le respect de la démocratie, des droits humains, des droits humains et l'état de droit dans mon pays, je n'ai jamais douté un seul instant du triomphe final de la cause sacrée, morale et juste, à laquelle mes compagnons et moi vous consacrez toute notre vie de militants et militantes pacifiques. Notre crime, c'est de vouloir à un avenir meilleur pour le pays, le droit à une vie honorable, le respect de la dignité humaine, une justice libre, sans distinction ni discrimination. Les systèmes politiques mis en place depuis l'indépendance a corrompu certains de nos compatriotes. Ils ont contribué à déformer la vérité et à souiller notre liberté. Je me rends, même si je n'ai jamais reçu de convocation officielle, car mon mari ne doit pas payer pour moi. Mais il faut que tout le monde sache que mon péché originel, c'est lui qui a déclaré cette chasse à la femme et d'avoir écrit « État de droit aux Comores » sur une banderole. Que pourrais-je dire d'autre ? Vous, mes familles, plus que n'importe qui, connaissez la profondeur de mon engagement et les douloureux sacrifices que cet engagement implique. Morte ou vivante, libre ou en prison sur ordre de l'État, n'oubliez pas que ce n'est pas ma personne qui compte. Ce combat est pour nos enfants. Mon combat est pour l'avenir de mes enfants. Je l'assume et le porte parce qu'il n'est pas égoïste. Puisque le bonheur de mes enfants est possible que si tous les enfants sont heureux, alors le plus important, ce n'est pas ma personne. C'est notre peuple qui vit dans la pauvreté et la soumission à l'injustice. Depuis trop longtemps, je sais, je sens au fond de moi-même que tôt ou tard, mon peuple se débarrassera de toutes les difficultés qui règnent dans leur tête, qu'il se lèvera comme une seule personne pour dire non à la dictature et ainsi représente sa dignité sous un soleil pur, sous un soleil pur. Mes familles, prenez soin de vous et surtout prenez soin de l'avenir de nos enfants. Votre soutien à ma fenêtre, Sabikia. Merci. Merci. Ngamtsaho soma. Sha ngamdjo some chapitre ya mwiso he barua yinu. Ye mwanamshe hatru Sabikia kabla uheya, yende yakentsi harumwa makoba yahe le katili kuu la Azali. Handziha ze ndrongoo zinu. Amuzisomo ha djiku. Djiku. E mahala yaliyo yadjo kariparisa e barua. Na e mahala yaliyo pvanu ngariyambao ndrongoo, rishilwa. Hata ye yamfunga yadjuwe ukaya ye yadjifunga. Sha kadjafunga Sabikia. Adjilwa. Alors, le plus important, ce n'est pas ma personne. C'est notre peuple. C'est notre peuple qui vit dans la pauvreté et la soumission à l'injustice. Depuis trop longtemps, depuis trop longtemps, je sais, je sais, je sens au fond de moi-même que tôt ou tard, mon peuple, mon peuple se débarrassera de toutes les difficultés qui règnent dans leur tête et qui se lèvera comme un peuple, comme une seule personne pour dire non, non, non à la dictature. Et ainsi reprendre sa dignité sous un soleil pur. Narimbeshelea marahaba. Hauka haina kaulu ladziwa pvanu ngiyo na fasiri nkuu, ikao ye zimbo zahatru, ye roho yahatru, shifuba shatru ngashirindilao. Hauka ye mdru yafungwa bure, hauka ngudjafiri, ngudjafiri daula ya. Awo sontsi piya sisonikia. Ye hutuba yinu ngarifanyao ha lugha ya shiarabu. Ngamdjo mpare mwanama Ustadh Fahadin yadje pvanu, yadje yaifanye shiarabu. Tafadhwali. Libérez, libérez tous les otages. Libérez Sadikia. Libérez tous les otages. Madji ya waumbe nkomiyo, yo mtapalo, asubuhi wafiya barini, kama wale mandza, madji ya waumbe nkomiyo, ndejitahe, ya dora, mziri wa shonga, wa kuru ya mapesa. Waranga wo uyeshi nasi, ina dakika nasi, mpaka mano. Wanantsi wa Komori riliya muhu, ribishiya ya muhu, hakika rilisha mdudu. Rilisha mdudu. Kamu wakura ono ramweya, nusu nusu wendeza misingo, mahakama mwehu wadje zisiwaze rumani magambe. Mdzadze wazaya, ngozi biya ruma, ye hata djimituki, ye si karina. Kerenge mdzadze uza tshibiri tsho hula, Komori ndzaya ndo zarirema. Ajali songo, ezi za maneno. Shao kuyo kali, yotowa hutuba nkali, na ulari babahe. Yentsi ya Komori, irengwa mateka, wa irengwa kwa tsuonara. Yaho wanantsi, paka daula ya haki. Mpaka daula ya haki. Ili sawalezi, wawitunda, tayari mao. Ajali songo. Ajali songo. On nous Relewa ndrondrondro kale djimbo lamba ukaya le katili kuu, jasusi kuu, yazimia huze ntsi yahatru yalawe. Haizo tsikandza fundi watru Fahari ya karibu hunu. Sha ngamdjoka umtsaha hadja. Tafadhwali ustadh. Ngamumtsaho ni hadja. Ya uka usiku hama nda unu lazima ritowe fatiha. Ikao ye fatiha iyo, ndo omba Mungu yarisaidie haraka, imtowe, kontsi dju, imtowe harumwa yentsi yahatru, ridjo hundra ntsi ya amani, ya maendeleo. Ustadh, ngaridjo uredjeyi harumwa Alam Tara. Tsi nde namna iyo, nge wendelee ne hutuba. Sha ngaritowa fatiha pvanu kwezi, ha djidzima, ha nia ndzima, ha roho ndzima, ya omba Mungu yatowe adui wo ipvo ntsi dju hatru, yamtowe harumwa yentsi yahatru. Tafadhali ustadh. هدية قرأناه بسورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم نجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم نجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم نجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. اللهم عافنا واحفظنا والطف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم فرحنا بهلاك هذا الظالم والزاني والفاجر. اللهم عجل هلاكه ومن معه. اللهم عجل هلاكه ومن معه. اللهم دمره تدميرا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم عجل موته بمشيئة الرحمن. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shukran, tsidjiviwa halisi pvo, e mwananyasi Mohamed Barwani yafanya e rappel yinu ya uka rifanye zo fanya, e yabakia pvasa inu, ndo wakati horedjeyo ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarinike taufiki haina mahala riliyo, Mwenyezi Mungu yafanye ha upesi o mwangamio wahe wanadamu wanu ili ridjo waone ntsi yahatru. Kwezi watukufu, tsinikiwa hutuba tsayinu, tsina uyitimizi, sha holiho ngaritsahao daula ya haki tsirongoziwa ne commission ikayao. Ngarandzao rilatse fitna, rilatse mashaka, baada ndo mwangamio waho owendza shonga wanu, sha rike na nidhwamu, rike wandru ikayao ngwadjoka mfano wahe e avenir bi idhnillahi lkarim. Haizo tsamba nimredjezeni, e shekao hau e commission ikayao ndo yendelesao ze voti, wanambia nimwambieni ya ukana le 28 yo ngedjo uka le mfumbili, 28 mars yaho mwezi rilo nuwo unu, nde pvadjo ende sheha eze voti waikayao, ngezidjo uka namna ndraru. E ya mwando, ngapvadjo uka nde ma coordinateur, wo nde imamu waikayao ngudjo balia, harumwa o wandru waikayao ngwao harumwa e région hau Île-de-France ya Paris. Yapvo, ngapvo makandida waili. E kandida wa mwando, Mohamed Shafiu Ben Sharafa. E kandida wa pvili, Mohamed Al Arif Saad. Uzu, e madélégué ngasina makandida wane, e wa mwando, Madame Nashida, e wa pvili, Inusa Saad, e wa raru, Fatima Yusuf, e wa nne, Issam Said Mohamed. Hao nde madélégué. Uzu ye président wahe comité de sages, haina pvahanu wandru tsoka na mndru nduhasi, wahwendesa e kandida waikayao nge harumwa ze ntsaguzi zinu, uwo Docteur Ben Alidi. Yapvo haina mndru waikayao, ngwandzo yadje yatsunguwe dhwamana. Yapvo maudu wadje wado rirongole, na hwendesa ze ndrongoo zahatru pvatsidjo ka msadjadja, nge lazimu iyo yatowe, yake na carte, ne carte o mwiso wahe ele date ya uka baada yapvo, mndru kana udjwa urenga, hau kana udjwa uvoti, ngedjo ukaya e djumwa le 26 mars, à minuit, baada yapvo, eni utsodjo kana e carte kana udjwa uvoti. أبناء وطني ورفاقي الأعزاء في هذه المعركة. أبعث إليكم تحيتي المدنية وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الأحد الأسبوع 102 من كفاحنا من أجل mpaka daula ya haki. اليوم عشية من 8 مارس، اليوم العالمي للمرأة أو حقوق المرأة. يرمز هذا اليوم إلى نضالات النساء التي غالبا يتعرضن لإيذاء من قبل نظام عالمي يغلب عليه الدكتاتور. وفي عام 1977 قامت الأمم المتحدة بإضفاء الطابع الرسمي لهذا اليوم. ستلاحظون أيها المواطنون الأعزاء الثورة الروسية التي نشأت بسبب سخط النساء وصراخهن وانتفاضتهن في جزر القمر. ستلاحظون أيضا المواطنون الأعزاء الأم التي تعاطفت مع العنف المتعددة الذي وجهها مجتمعنا، خاصة mdzadze mwendza irumbi. لدينا حركة خاصة خلال السنوات الأربع الماضية لدى فكرة في جمعية الملكات الصغار والنشطاء من النساء التي ينضالهن ضد العنف وضد النساء والأطفال. لا يوجد عنف أبشع ولا يستحق أكثر من عمليات الاغتصاب التي ترتكب ضد الأطفال، أطفالنا. وكان الدفاع وراء لائحة الاتهامات، خاصة سابقي أحمد مزي. ومع ذلك في هذا اليوم مشوه بشكل خاصة وشابه سجن السيدة محمد عبده بملابسه النيابة العامة، وأمر من عمليات على تصفية قضية، لكن ظلما بسبب انتهاكات القضائية منذ ذلك الحين في امرأة إحالته لقيامها بالتظاهر دون الخضوع، وهي أيضا كما قلت هي السيدة الأستاذة سبكية أحمد مزي. ب11 قانون الثاني من يناير 2021 وضع الدكتاتورية لعثمان غزالي السياسة والعيشاتية، إنها تحسب للأسف 56 يوما من الحرمان من الحرية وفي سجن على احترام كرامة الإنسان. أشكر المواطنين في نداء باريس الذين أرادوا توجيه هذا البحث من أجل قضية وإصدار من منطق أو منطلق سخطنا المدني، نرفض تركه ينسى في العنف والفقر. من هي هذه المرأة الجديرة بمنتهى الشجاعة في التزامها المتهورة في شخصيتها السيدة السابقة أحمد مزي؟ هي أم، ثم معلمة مجتهدة وسريعة في خدمة الوطن، مما يجعل حياتها صراعا من أجل رغبة محددة للمستقبل أفضل بلدنا. مع مثل هذه الرغبات الخاصة والشهامة مستقبل أطفالنا، ستتم قراءة رسالة من قلمة هنا من الاعتقال التعسفي اليومي، 57 يوما غدا بمناسبة اليوم العالمي لحقوق الإنسان. تنزف في مرار أبكى بغضب. أرى اللون الأحمر من الاعتقال هذا التعسفي لمتاتي رئيس حركة سابقية في كل مرة أفكر فيها. وفي هذه القسوة القضائية على قائمة 60 سجينا سياسيا، لا تزال المرارة الوحيدة المسجونة إنه رمزا تماما كما أنه سبب الغضب. مزاتي مزيرومي. أبناء وطني الأعزاء، بالحديث عن اليوم المرأة للعالم، أود أن أكرر السلطة غير الشرعية لعثمان غزالي لديها امرأة واحدة فقط في فريقها، وإنها مؤسسة دولية يديرها رجال حصريا، على الرغم تعيين امرأة كمحافظ استقلت، هو كما تعينت السيد سيتو رغدة محمد التي سكتت رغم أنها تعرف ما يجري في جزر القمر عن انتهاك حرية المرأة وحرية الإنسان في جزر القمر. تصمت دائما تجاه ضد حقوق الإنسان كل يوم التعاون الخدمي لصالح. إنها ليست أقل من مرارة وليست أقلها ميليشيات تشيل سجينة سياسية سابقية. ثم تعرف أن عثمان غزالي الدكتاتور من قبل ورئيسة تشيلي السابقة. لكي أكمل خطابي، أقول أننا يجب ألا نسكت لما يجري في دولتنا جزر القمر، ولازم أن نعرف جيدا أن لكي نعيش في الحرية والاستقرار، أولا يجب أن نحترم السيدة، مثل هذه السيدة السابقة أحمد مزي التي تدرس أيضا أولادنا، وهي أم الشجاعة الوطنية. إذن ندعوكم، وخاصة ندعو السيدة سيتو رغدة أن لا تسكت لما تجري في جزر القمر، وستسأل أمام الله، لكن نتمنى أن نسألك ونحكمك إن شاء الله قريبا. تحيا جزر القمر في الأمن والاستقرار. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi watukufu, ridungu ye hutuba raifanya pvanu ha iluha ya shiarabu. Apvasa, ngaridjao harumwa fazi ya pvili yahe manifestation yahatru. Ye manifestation ngenao yarenge daraja ya pvili harumwa ze mbwana zinu. Hawandza renese ze taratibu za pewu za Ibilisa. Ikao mengoni mwa ze alama nkuu za Ibilisa ndo handza tsambaze. Shetwani na Ibilisa mbwana ndzima. Ufitina watsambaze. Basi, eka Ibilisa yena mwana, hau shetwani yena mwana, ngapvo mndru wako ngena ze alama izo harumwa entsi yahatru. Yo uparo Azali Assoumani. Haizo, ngaridjo udunga hutuba nkuu idjo ufanywa pvanu ni mwananyasi Mohamed Shafiu. Haonesa ukaya Azali kweli ngena ndrongoo za shetwani harumwa she shitswa shahahe na Ibilisa. Hahandza yatsambaze emaraiya. Hahandza yatsambaze entsi yahatru. Hahandza yatsahe mbapvi za tafauti za urumia wanu, wawane na wala hama sisi wandru wa kinyume hau sisi wandru wadzima. Lazima rimshamiriye, lazima rimwonese kakana uparo shinda. Sungurwa yere manabwe yo tsambalia. Azali husa hupviri, edja hubakia pvasa ndo kani hupariseri hukumu, hufungwa. Ngamparo mwanama Mohamed Shafiu, délégué wa Paris, yadje yarifanyie hutuba yinu. Tafadhwali. Mpaka! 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 Leo ngaridjo endjeza tsena rambe mpaka udzima wa haki. Watukufu wa Komori, mlio masiwani nanyi mlio pvondze, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. E hutuba yangu ya leo ikantsi ha mada mbili. Ha mada ya heli, e mwanama Mohamed Barwani yaseleza pvanu. Mwono e mifumo yapvira, ze taratibu zirumilwao, hawe hantsi mishindzi ya nyumeni daima oharumwa ye Komori. Ra leo, shetwani yalo yapvo. Harudi ngwandzo yarithishe maudu yelewa, omani uwo ubaki. E mada ya pvili yahe hutuba yinu, ngayidjoka oharumwa ye barua, au ze barua mbili. Hauka ye discours yahe dhwamana wa ubinadamu wa Nations Unies yaifanya uhusu ye Komori, ne barua ye raisi wa Union Européenne yayandzishia ye Appel de Paris. Apvo nge kwezi watukufu, mwono ezadjiri Sangani juzi. Wandru wadjishangaza. Hula ukaya jeshi la twaifa lindjia malahoni, livundzu nyumba, libi zombo, libi mali, limenye ezindru ikao zundria mo hari ya eza nyumba izo. Libidziwa. Sha Karidjaniwaza. Ukaya taratibu yinu yakaurumilwa Sangani juzi. Itrende irumilwa Mbeni 1992, wakati ikao Athumani Iblis hakamuwa hele jeshi la twaifa. Ba ile jeshi wakati lawaswili Mbeni, lakaundja malahoni levundza, wontsi pia wambilwa uka na mdorongo wa Shindzuwani. Idjeke hamba pvanu kapvatsi Mngazidja yadja pvanu. Sha ike majeshi yadja hunu pia, wo Wandzuwani, apvanu pvanu pvakahudja ye opération pvoko yo udjulwa hele dzina la Shukatera. Sha sisi riranguwa haraka. Hauka rikana majeshi wa Mbeni waka nkononi yo, no waka urongowa Shindzuwani pvao. Emana weu, yo nde mana pvoko rangu ya wasitso mpara weu, Shukatera. Kaidjakaza apvo. Rende ho mdjini Mbeni. Pvaka mavumishiliano waho mdji uwo, nele shirika la Sonelec. Ze nyumba zakaiwa pia zidanganyiwa. Ze télé zivundziwa zimenyewa. Ze dhahabu zakaiwa pia ziwa. Sha wanu pia siku iyo tsena, wakarongowa Shindzuwani. Ziwashili ho mdjini Ndzaweni, nde hali yo wiyo. Ziwaswili ho mdjini Pvanambwani, nde hali yo wiyo. Na izo pia zidjiri oharumwa ze ezi za Othman Iblis. Leo, ziwaswili ho mdjini Sangani, wende wakausiwa pvaha, wamba ukaya ukamtsurongowa Shindzuwani, pvanga Shindzuwani. Na mrongowa Shingazidja, ike Wangazidja, ndo wadja hunu, wadanganye wauwa Wandzuwani. Subhanallah. Ba Wangazidja wesa welewa ukaya, le jeshi la Ndzuwani nde lilingo hu Wangazidja, apvo Wandzuwani, na lekeze pvao, ka le jeshi la Wangazidja, lilingo hu Wandzuwani. Iyo, ajali mbitsi. Uwo umavu dhwamana. Uwo uadui wa twaifa. Haukaya. Mikate ngiyo mkate sinia. Mirongozi ya mana iyo. Ngebakiyo. Oharumwa ze roho za wanadamu. Haina wakati ikao mndru yatuma maha na maha ya sana ya wahemba nyumba hahe. Ipvewa jeshi la twaifa. Yende yaranganye ze nyumba izo, iranganye ni shaka moni, wahibe, ni shaka mavalizini. Izo, relewa, uka, tsi ndo wana majeshi wa tutubai. Hauka, enga uitsi unu, kondja pangwa no wahuu wa ele jeshi. Weza djiri handani kazado djira kana pvili. Sha randzi zirende ha muda. Tsanyi tsivumbuwa hari kiasi ya midji mitsanu. Omrongo uwo wadjiri. Ndapvo yaka itraka ibo pvanu pia, ngepvetswa wahuu wa ele jeshi. Wende waswarifu. Aibu! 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 Owahuu wa ele jeshi watrendelwa ni Isfa Djihadi, ndo wadingo hanyise taka ibwao. Yo ndo mana pvatsu paro rengwa sanction, pvatsu paro bulwa enquête yaheze ndrongoo ikao ndo zidjiriyo. Apvo ngeza djiri Sangani juzi. Rikandza rimwambiyeni nyi wananyasi wa Ndzuwani. Uka lila tsi jeshi la Ngazidja, Lila gaishi la kiwiti lahantsiwa ni Iblis, na wo wala oharumwa ye masiwa yontsi. Rizamba ndo ka entsi itawaliwa ni Iblis. Na Iblis ngushindano yena shetwani. Bahi, msiwono, omfumo rakanu, owandru wadingo udunga za internet, waono mvulana tsuwo harudo parwa Lubna Yazid. Lubna Yazid, rangu juzi ngawaili. Yangala, yangala. Kama Lubna Yazid, wa communication ya Beit Salam. Nazidja hunu, nazidja hunu. Ngapvo Lubna Yazid, wahe renseignement ya Beit Salam. Wanyisa. Wanyisa za dhwamana ari waridanganye. Emdzima hakabili Madame Bachelet. Haonesa uka edhwamana wa ubinadamu oharumwa ye Nations Unies, pvwanyiwe hutuba yahe, haonesa ha udhwahiri omwendo nayi wondo ne Komori, udhulumifu uremshiao e Komori, ze taabu ziremao wo binadamu ulo Komori. Bahi Lubna Yazid wa communication, hamwingalia, hamshaka ndro, mvulana mwendza ndrabo itoka. Hadungwa hapvo ne conseiller diplomatique. Hadja pvahe, hafanya hutuba ya uhana ze ndrongoo ikao ndo zambwa pvo zontsi. Bahi ntsu ya pvili, Lubna Yazid wa renseignement haka udjibu Lubna Yazid wa communication. Angala, angala. Ezila zidja hindri? Zidja he barua emu président wa e commission ya Union Européenne yayandzishia ye Appel de Paris. Ikao yinaswili en tant que doyen wa e madélégués wa Paris. E barua iyo yiwonesa mirongozi mindji, sha ngamdjo mnikani mirongozi miraru ikao ngiyo muhimu, nyi Wakomori mdjo idjuwa. Handani ngwashukuriyao ye diaspora ya shikomori, e mwana we wanao, kana ze juhudi wazifanyao oharumwa mundru we Komori, na ila ukao wao ndo mazahidi ya emisaada ikao ngwaisaidiao e Komori. Eya pvili, ngwao mazahidi ya eze mbi ziremao e Komori, ikao ngarizambao pvanu ngasina zaidi ya mwaha. Hauka ngwaona représentant Moroni, ngwaona représentant uliyo Madagascar, wawaili, wawadjulizao ze mbi zihundrao e Komori. Apvo nge ngwao uhashiri ya zirihundrao. E fursa ya raru, haeleza uka watsaha représentant wao lo Moroni, nane uliyo Madagascar, waonane ne daula ya Komori, nana emadhwamana wa kisiasa, ili pvakentsi mkontsi wa shikomori, pvadjiri suluhu ya kikomori, ya Komori indjiye harumwa ndziya kawaida ya maesha. Iyo ndo maana Lubna Yazidi wa renseignement yakaenda hadaye hade Lubna Yazidi wa communication. Hauka, holiwe madji ya hondro nkomiyo. Hadjihundruka, kapvatsi wapvira. Na ingudjuwa kaya, kapvatsi wakati. Sisi wandru ikao rihimi pvanu, ngasina zaidi ya mwaha, hauwaniliya ze haki zahe Mkomori. Ngarendo ratsaha mahamili, karina ukiri, rikentsi harumwa tengwe la ndrabo. Apvo ngeno pvanu yakahonesa, yambiye Lubna Yazidi wa renseignement, uka ngandzo wonese ulemengu wa Komori. Uka pvanu mi mndru mwema, sha pvanu ngamina fulana tsawanu, ndo watrao zinu mdafana unu. Mwono Lubna Yazidi wa renseignement, hamwingariliya ye conseil diplomatique, hamtsuwa nguo, hengariliya Salimu Hassani, hamtsuwa nguo, hengariliya FFU, hamtsuwa nguo, hengariliya Ahmed Ali Amir, hamtsuwa nguo, harudi harilaliya, hamba ze ntsu zidjao, ngamdjo rinambe, izo ratsutsamba. Hwavulana wanu. Bala shetwani. Bala shetwani ngumhadayo. Ukari ngaridjo uhadaliho kapvalapvi yetsi ndekina. Athumani Iblis, wende mhuu wahe nambi zarihundra. Utsifanye mpango hauka omkontsi wa mahadisi wa utsanganya wa Komori wetsi ndekina. Hakika. Bravo, bravo. Neka kutselewa yapvo, omkontsi wokona ufanyiha. Na tsena, ngamwashangazizo, wananyasi. Rafunguyano harumwa bwana inu, wahe opposition, wapvirono wana mivantsi. Kanga mwanao, rika raba ruore rwa yatru, karita tanga sinanyi. Abarisa, rikamiliha. Ngasi mbawa ndzima, oharumwa ze mbawa za hune Komori, eka mwandza, eka kamdjandza, sisi, diaspora shikomori, rangwa, ndo wakati unu, rikubalishiania, uka, kapvatsi zitsomi sha Komori, pvatsi nasi, na mketa birini, tsiketa birini, kamna watswi. Très bien. Amonge. Wewe mwa Iblisi. Sek, sek. Utsisha, utsihalalihe. Ukari ngodo fanya mipango ufurana zikindru munu. Na munu udje wambe, pvanu ngamwonao, tsifanya assises nationales. Leo ngamfanyo conférence nationale. Ikao ngiyo inclusive. Eka karitsa wakati inclusive. Amwake karina. Amwake, na wana wapane hu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahala za waswili rile wandro ndrondro, ukaya mahala mndru afunga imna mme, yafa mkari ufunga tsena. Azali ngo djihada yo haku. Ze assises za ndrabo zaho, ridjuwe mahala za rive. Kapvatsi ndrongo zidjo ukiri pvanu leo, paka hulawa harumwa yezi. Yo nde condition handani ridjo uhwantsiza. Hayizo ye collectif ya Paris, heze mbwana mzibali yawo, mzenesao pvanu, apvo mwono faida ndzima. Ema, ze mfumbili, ridjao pvanu, rehamba ze habari zinu, ngaronao ze faida zahazo. Ridjo handza wananyasi kao, wakaudja wendji pvanu tsena rudi waredji wakati zo ngaronao ze faida zahayo, heze mbwana zinu. Ya uka leo, Ibilisa, ngufikiri uka ngudjo kaushinda ya rihadaye, ngudjo djihadaye. Kwezi watukufu, ye manifestation yatru ngayendeleao na urenga nvu, ngariheyao daraja ya raru. Hauka eka ridjaza pvasa, si uparo wazee. Si uparo wazee, ili udja tsena wajadidishe. Eze ndo kauli rambao pvanu. Wajadidishe imani yahatru. Wajadidishe waenese uka ze mbwana zinu zo za haki. Na si pvo ramba zo za haki ngwao pvanu, na wakati razandisa, mpaka haswa wontsi, rihantsi ye daula ya haki. Haizo, wazee, ye confinement ike irenge mbapvi, sha rika harumwa ze réseaux. Sasi riwaswili Bangweni, lazima riwapare, wasihe. Ngamdjo karibisha ye mwanama Tulei. Ika mumo mmona, yadje harumwa le tengo linu, yadje lihutubilie. Mwanama Tulei, tafadhwali. Haina mahala uliyo, karibu hunu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wahe masiwa, wajamalifu wahe daula ya haki, wanama madhwamana ikao ndo mripvishao mkontsi unu ra masihu ra mtsana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi handani, ndo utekeleza ze shukra zahangu hosoni mwanyu. Haka ngamdjoka hazi hama nda zinu, kasi nyangu, mwarantsi maesha hanyu, mwarantsi ze hazi zahanyu, mtsofikiri ezaho wananyanyu ne malaho yahanyu, sha mfikiri ezahe Komori yontsi pia, no umati. Apvo nge upande wahangu ndo mwambiani ukaya, Mnyezi Mungu ngudjo risaidia, na Mnyezi Mungu ngudjo ritowa pvanu ha khairi salama, hauka ntsi yahatru, ngaridjo huirenga ha matari na zifafa, insha Allah. Wanama wandzani wangu, ngamfikiri hama riono zindji, riashi zindji, mrambo wa ukaya, kapvana male male yatsona ntsa. Azali wakati wahe tsa unu udja. Ani mlapvioni bo wanama, na mredjei pvanu ha windji. Ba ye djuwa yaho wa Komori, kaitsi hule, yidja, ngedjao, ha muda mfupvi. Haukaya, eka ngamwonao ze dalili, ngamwona dalili ikao kamdja paro ziona. Na haina wakati mwanadamu yalala, yeubwe matso, habue roho, wakati unu, harumwa wingu, ngapvo zibadilihao, uhusu ye Komori yahatru. Na mke makini, na redjei pvanu ha windji, ridjipange, no mso hatru Moroni, bo wakati wa Azali usa udja. Mwono ze dalili, kamdja paro ona raiya, maraiya kume, maraiya kume, warenga ye base militaire kuu yahe Komori otage. Mwaone madjindru yawo yakahwenda mbio, hama pvala ngwaonao nele jeshi la Tchad, hau le jeshi la Gabon. Wawana toto wane watsanu. Aibu, hurisa. Zila zontsi pia ngaziri niko twamaya ya ukaya, onkade ubadiliha, Azali wakati waye uhisa. Nge tapalao, tsena fuma nge tapalao. Basi ono usiku wa juzi. Ngapvo mna motro, ikao masikini, ngamsikiniyo wo mdji mtukufu hatru wa Mtsudje. Tsena ngamsikiniyo wo mdji wa Mtsudje. Tsena ngamredjeni mwambiani bo mdji wa Mtsudje, ukayi ho Komori. Na haina yapatsa ndjema ya ulipva ndjema. Na haina yapatsa mbi ya ulipva mbi. Riono, rione motro ikao wa maha 15. Yatsula wa Beleni, wambwao Iliasa. Idirisa, yapangwa, yapvazwa djoho, yalo udjumwa utowa wanadamu manane, yambwa izo yandzao, no renda izo yandzao. Izo huli mafa. Kudjadjifanya ndrongoo ikatsi ndizo, hauka wahutrendea kwatsina akili, wahutrendea kwatsina maarifa, wahutrendea kwatsina malezi. Sha ngamtaabiho, mdji wa Mtsudje, ulo mtukufu wahatru, Alhadji Abdul Aziz. Hoka hayi, raha, ngoroze mfia. Mtsudje, Mtsudje, ileni wana hama ndawo, wado ripasi Komori, he namna wandzao, ne namna ikao ndo wafikiriyo. Ala kulli hali, ngamtabiho, bo Hadji Abdulaziz. Hauka we mtukufu. We mndru mtukufu, wadunga ne mabani ya watukufu, ze bunsharafu, ne ze bunsharafu, zahe Komori zontsi pia, za maarifa, za akili, mwaruma. Yapvo leo, we uzamba, wenge kuishiliwa, we mtukufu wahatru, Hadji Abdulaziz. Wana wa Mtsudje wadiwaza ukaya, leo, wahimi ngwarendwa nayi, wahimi ngwafanywa nayi, sha, mpasa ndjema kaya ndjema. Mpasa ndjema, eka yambi, na pasa mbi, nguliwa, ya uliwa mbi. Apvo nge, kamziya, kuziya bo Azali, wo préparer Nono, wo préparer Iliasa, wado amba izo wandzao. Idirisa. Ye bo Idirisa. Ye bo Idirisa. Imana urongoa uri terroriser. We rambia ka ngodjo ripveha. Na udjo djarongoa. Ngaridjo pveha ula. Rende mfumu. Ndawe ino bo Idirisa. Inga uya kana mfana Abdala. Yakana ezi. Yakana mali. Yaka ustahirwa ne dunia. Inga uya kana eza na liswalihi. Yakana jeshi. Na fikira na akili. Bo Azali wo mtiti swafi, harumwa masiwa hatru, heze ndrongoo zontsi pia. Wo mtiti swafi. Hauka tsi ura mndru mwendza akili, tsi ura mndru mwendza ubinadamu, tsi ura mndru yahundra malezi, tsi ura mndru ikao ya watwaniya. Azali tsi mongoni mwa maraisi yahatru, wapvira harumwa entsi. Hafanya kudeta ndraru, ye kudeta handani. Hata wahari wali Farantsa, hauka Mfarantsa yo handza adaba. Farantsa kadja parantsa mndru mwendza akili. Hamrenge hamnikeze. Hadja hende harumwa voti. Hasi yapvo, hari waraka mali na mradadi. Hahimize voti hende zahe. Leo nkado ya raru. Juzi hapvala mzinga, hende Beit Salama, rika apvo, hende hakaiziza Ikililu mzinga. Ambe eka kadja mnikaze voti, na ina Bolero, mudjoona. Zifanyishiha. Juzi nkado ya raru, hadja amba ukaya leo, ngushanje constitution, heze faida zahe, yabaki apvo hata maha mengo miraru, hele gashi. Kwezi wa Komori, rikandza rimwambeni ukaya, wakati udja. Ngamparo emawatwaniya wahe Komori, rishiliane, ne mapolitisien, ne madhwamana haina watwaniya, rike pvadzima, ili ridjuwe apvo rendao, ba Azali katsina nvu, esha mrenda na nvu, ndanyi, ngomtso pvadzima, ndanyi, ngomtso ishiliana, ndanyi, ngomtso utrendeza imamu, hauka kapvana djamaa isona imamu. Usiku wa leo, ngarimwambiao, ukaya ngasi ze janibu zontsi pia. Ngasi ze janibu zontsi pia, hauka ngapvo makadre, ngapvo maintellectuel, ngapvo majeunes, ngapvo si masages. Ikao riono zidjianani. Basi ngarimwambiao ukaya, haraka hamuna mzi mfupvi, mredjei pvadzima. Basi mwambiani izo kabla. Ke mana Azali ya ile laendao, wanyi ndanyi, pvo mtsona mwele wanu. Na mrentsi, mredjei lale pvadzima, hamuna mfupvi, wakati udja, rishiliane izo rambao, nizo rifanyao, ili leo, rende rakomboe ezi. Ngaritsaho imamu, ngaritsaho beramu, ribaliye, ridunge ningoni, hosa Moroni. Hauka yezi Azali kana ushindiya ye 3 mois yinu. Kana ushindiya ye 3 mois yinu. Yapvo ribaki, ridjuwe, ridjipange. Enamna heza institution. Ne namna he constitution. Idjo kaupangiya, pvake mishindzi ya urawa daula. Haukaya. Président, eka rumutse shiko rumantsi, mishindzi, mema, yakantsi, haina mdru djabala, ya iste. Wananya watukufu wahe daula hatru. Wananya watukufu makadre. Wananya watukufu manotabu. Nariredjei lane, mana ngasina mezi mili, ya udjipréparer, ridjuwe, ema imamu, ikao leo, wadjo kaurisishiya, e transition. Mana wakati usa udja. Na pvo uwo, wo mdru ikao si umwafiki sontsi, ha urayi, na udzima, na mwelewano, ba Mwenyezi Mungu ngudjo risaidia. Apvo nge wananya, ntsina zindji za mwambiani, haukaya, watrende pvanu wazonisa. Sha izo nadjo tsaha, ndo mwambiani ukaya, nyi ma hommes politiques. Ridja daraja, ngapvadjo kainisha mbwao, force majeure. Reya handza. Reya tsuhandza. Reya ulo na fikira za mbali. Reya ulo na fikira za udzima. Ngarikazo fili. Reya handza. Reya tsuhandza. Kudjo dja harumwa fili inu. Kadjandjiya harumwa fili. Nende yatsahe kuwahi hakayi. Basi tsi watwana, sisi wadjahazi wa mdru, ngasi pvanu, riwanile Komori, ili wana hatru, no wadjuhu hatru, maudu, wadje wake na ntsi, djo walo na ntsi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hazi ya ntsindo. Ngelewa ukaya manifestation hatru ngendao yarenge daraja ya nne. Usiku wa leo unu ngasi harumwa e mobilisation. E mobilisation ya hondro ntsi pia. Hauka bwana ini se iwaswili mahala kwa lazima iwaswili. Ndo wakati lazima heni mdru pia yahudhurie. Ngamdjo pare mwanama Barufu. Haina mahala nilo yadje pvanu, ili hudja yarenese ha uvenufu, ha ufaswaha, e shari lazimu harumwa ye mobilisation iyo. Tafadhali mwanama. Wange wana kutota henzia. Ewa. Kwezi watukufu, o wakati wa he mahadisi hatru yanu, wenesa e marunda rehundrao. Ndo wakati wa kazi murishangiriye ri ndjevu, ile manifestation iwaswili harumwa e daraja, haudja wendji harumwa e place ya Stalingrad, hau ya République, na wakati ridjo paro. Mwanama Barufu, tafadhali. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi mwishiya ze discours pvanda mwana pvokondo zadja pvanu, ikao yapvo rangu tsidjunu kamili ulo mwisoni yapvo, e makaulu yangu ngadjuka mafupvi halisi. Ha wakati ikao zindji, ho djumwa ezo pvokoda no djo katsamba, zambishiha pvanu, notamment surtout, na mzuki wangu mze wahangu, yapvira pvanu ha mwiso, mwa mwaenshi ikao ye mdzima harumwa ze simba za embwa nayi. Sha, mi tsina la ladhimu ike tsirenge fursa yinu, sha ntsuhumbo ya ladhimu ike herenge, sha pvo nadja pvanu ya ntsauli yambo kana nirenge omlongozi, ngamurenge. Sha wakati yanambiyo kana, nidje nirenge. Yaribiyani kane mada pvokondo ya ladhimu ni aborder harumwa suala yinu nare suala ya ulamwa wandru za akili zahao relewo ukaya, ye bwana raha kedja kaza mbapvi hanu, relewo ukana, ye bwana yinu riwanao yinu bwana ya uhaki, ya ukweli, yinu idjihadi, riwanao, ibidi ritiye harumwa hawa d'abord ya mwando, harumwa hawa ya dini ya ukasi wanadamu wa Islamu, yapvo haina mndru nge bidi ya amini zo pvokondo yafanyao. Bahi tsesheleya harumwa surati Yasin, mitrume miraru, ikao were wa Banu Israil, ikao emdzima kahambwa Sadiq, ewasaha kahambwa Masduq, ewararu kahambwa Shalum. Bahi mdzima harumwa wo hende hata wakati yaremwa yahafa yadzihwa, hamba ya laita qaumi ya'lamun. Ya maskini nge kaumu yangu wakaudjuwa, bima ghafara li Rabbi wa ja'alani minal mukramin. Zabari hindri ni Mnyezi Mungu yanighufuruliya ye maasi yahangu, yanirenda, yaniheza harumwa daraja ya juu. Izo zontsi piya ndapvo yakawo wandru wakauamini ye risala pvokondo wakanayo. Haizo Wakomori, nge bidiyo muamini, riamini izo pvokondo randzao, ri haswatan riamini ukana pvanga sa harumwa djihadi, ngariwaniyao izo pvokondo Mnyezi Mungu yarambiya riwaniye, ne handani nde sharafu shahe ntsi yahatru, nde amani yahe ntsi yahatru, ndo usalama wahe ntsi yahatru, nde malezi yaho wana hatru, waka pvanu mweshezo wakahamba, wambeza ho wana, kadha na kadha wangamiziwao. Haizo kwezi, yapvo ngamtrendo, nambiya wananyasi walo masiwani uka wabuhe matso. Waone ndro ukaya, ye diaspora ya Komori, wakati ratilo zidakani ne sirikali ya Farantsa, ha sababu ndo uwade unu, bahi rika washashi, raka udja harumwa e place inu. Wakati rilo nuwo unu, malgré ulo ko uwade nguwo sha hayina Mkomori, hadjihudumu hamba pvanu, kayiri hufa raha no kana mo. Sasi ngaridjo redja ze place de la République, ye place d'Aix, nane ze place mbali na mbali, zilio harumwa e Farantsa. Yapvo ngebidiyo pvanyu mlamuhe, nyi mlo iho. Na muhundre taratibu yanyu ulamuha, mdjihudumu, ha wakati ikao, ye nasuru ya Mnyezi Mungu, kayina hudja eka karidja badili emiyo yahatru. Eza hazo. Na mreme matso watukufu, mwone ukaya ezadjiri harumwa entsi ya karibu nasi nayo nde Sénégal, owana wahe Sénégal wontsi pia, wesa wafaliki, wamba no, etaratibu tsi nda inu, emadarasa ya urisomesa tsi nda inu, enamna ya uribaliya tsi nde heli inu, ngarandzo namna nyindrwadji, daula idjo usikini owana wontsi, ezilio Sénégal, izo ngaridjo hasa wontsi pia ukana ngizo harumwa Afrika kamili. Sha ngamwandzo nipvehe ye risala ya mwiso. Risala pvokao harumwa ze video nakao zifanya mwiso mwiso kana tsite megeya hakuyu. Tsisubuti tsifaliki le jeshi la Komori. Tsiwambiyo kana kwatsina tarehi. Ngazambao ni wendji. Le jeshi la Komori kwatsina tarehi. Etarehi yahawo tsoka usho wana wantsi, we warenda nayi. O wakati kodjadja woka mwangaliye ze daula zinwadji. Raone Algérie, ize heli zadjiri. Emaswara wa iho waka urwala mafuzi djuyu. Na uremwa bizu, izo nde zadjiri harumwa entsi ya Tunisie. Izo nde zadjiri harumwa entsi ya Sudan. Izo nde zadjiri harumwa entsi wakati rilo nuwo unu. Harumwa entsi ya Mali. Apvaha zarudi zidjiriyo harumwa entsi ya Sénégal. Izo mana zadjiri, ndapvo yakao masoroda, walo na doctrine, wale waukana ye objectif ya soroda, ndo uwania ze frontières zahe daula, wahifadhwi ye mwana wantsi, o wakati ikao hadjihundru harumwa danger. Haizo jeshi la kiufudjari, ngamsubuti nimwambiyeni ukana, namna le shetwani mtsikantsi, hata wakati zidjo upvira, mdjodja mwaswili pvala pva Firauna, Mnyezi Mungu adjo mwambiyani, al-an, adapvaha. Al-ani, adapvaha. Wakati udja, yapvo tsi ndele jeshi bahi, sha hata walo wahara, na rindrundru mhe, rilamuhe, relewe ukana wakati wasuhima, ripvoso ye fudjari woyi, rimrundrise, ketsu bidi ya ndo djumwa idati, pvoko ndo ridjuwa ukana ndo yamwe hantsi yapvo, na nde sharia sha 2001, kapvatsi mbapvi hanu pvopvira harumwa Komori, kapvatsi mbapvi hanu pvopvira harumwa sharia mshindzi shahatru, rashe hantsi shontsi, ha sontsi pia, kapvatsi mbapvi hanu pvopvira, uliho ne mikataba, ye Komori, waisinye ndo ne ze daula za pvondze, yapvo, na relewe ndo kaya, o wakati udja, kapvatsi mbapvi hanu itsoka uyontsi, pvo udjo kulia. Ha utimizi kwezi, nirudi nimwambiyeni wanama watukufu ukana, ritsise twamaa. Ha wallahi ritsise twamaa, ha wakati ikao wakohisa twamaa, الظالمون والضالون. أقول لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Adjindahu! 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 Tsimwambiyani uka usiku wa maudu, dje namna kwezi ntsihu zontsi pia, zinu zontsi uzaho wandru washe. Ngasina témoignage pvanu ya mwanamshe hatru, wandza djaenese utukivu yalo nuwo ne zidjiriyo Komori. Mema watwani wahatru waheze mbwana zinu. Ewa saya ngiza. Yapvo ngarendeleyao. Na ukaya o watwani ngaruwenesao. Eze mbwana zinu ngaridjo zidungiya mpaka ne daula ya haki. Usiku wa leo unu, le djuwa tsa linu lidja, zambwa ndo ne mwanamshe hatru Sadikia, djuwa la kweli, ngalidjo wala harumwa masiwa yahatru. Ha ukaya le dhuluma kuu nwa ndo wahe, ngaridjo wafunga baada ya hukumu. Haizo, ngasi harumwa usiku wa hizi haki za ubinadamu. Na inu ngambao droits des humains. Ha ukaya, izo droits ikao leo, mndru hamba azaliye kazidji, azaliye udjuwa bumu mvumu, bahi hau ya mira ya bwanda, ya bwanda ya ambassade, izo ni droits ko udjuwa. Sheka dji droit. Yeka ndza cour constitutionnelle. Yeka ndza cour. Ha ukaya nda cour cour. Esha himizinga basi. Na uhiba, na urenda mbi. Oyi, hadjikaza colonel, sha ngamdjo mpara général Mrendambi. Haizo général Mrendambi ngeno usiku wahe ridjo mfunga ya pvitsa eze ntsihu zahe zambakiya harumwa prison. Na ukaya ngaritsahao, wandru ikao wafungwa bure, ema otages walibérewa. Uhusiana ze droits de l'homme, ze droits des humains, hauka ro wandru washe rasi wandru waume ngasina ze haki zahatru ngamdjo para e mwananyasi. Mengoni mwa mawatwani wahatru heze mbwana zinu. Naam, kamna uzidi waza, Butulayi. Mkazi, mkazi. Kufanya ro bwana shelezi. Atsi djokaya tsirende. Atsi djokaya, eka fena hanu apvasa, inizungusa shahitswa. Eka tsendo diwaza, o ushababi. O ushababi wa kweli. O ushababi wa kamiliha. O ushababi wa kishujaa. O ushababi wa eneza kwa o ushababi heze fikira heze bwana. Hauka ngwadja finyo ye haki. O ushababi waho wananyasi, waho mdji mtukufu, wahe babao, wa ukazi. Ngarudjo uza mbandro. Haukaya o ushababi waonesa ukaya ye bwana inu ya hao no wasa wayirenge wayitriya ndziani. O usiku wa leo ze ndrongoo mwafanya. Karina umbe shida ni marahaba. Hauka mfanye za mlazimuni. Ne za mlazimuni zo ndjema. Izo ndizo mwafanya. Apvo ngarambia ze nyishababi zontsi pia. Wadunge mfano uwo. Ili hindri. Ili reke mashababi wa kweli ha fikira za kweli. Ridja pia djaula haki. Bo ushababi wontsi pia, bo ushababi wa ukazi wa nyishababi nyontsi pia, re Mmwali, re Mndzuwani, re Mmaore, re Mngazidja sontsi pia, na ridunge mfano wa ushababi wa ukazi mdji mtukufu wahe babao. Apvo ngwa kwezi tsidjana, ne fundwa hilo, apvo mdjo pare mwanama, Abana, ili hudja yafanye hutuba, so yasa wasuli pvanu, mkombe, yadje yafanye hutuba yahusu les droits des humains. Tafadhwali, Abana, sunika undrumo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watidjiviwa, tidjiviwa leo. Alhamdulillahi, watukufu, wantru mama, wanashe, na wanaume, wantru baba, mawaswili pvanu. Alhamdulillahi, namwangalie place ya Stalingrad, ridja tsi nusu. Wantru warongoa amba collectif ya Paris kaisiuha, pvanu collectif ya Paris isiuha. Collectif ya Paris tsanu nganyi pvanu nanyu. Rizidi, alhamdulillah, rizidi 100. Wantru walio pvanu wazidi 100. Pvapvo, madza wananyasi wakarongoa pvanu wandisa urongoa mahadisi yahusu i sirikali ya ufujari iliyo Komori, ikao amba imidji mbali na mbali ya Komori, ikao amba msidjuwa pia, wakadamisiwa, ramo nahana wa Ikoni, na mwananyasi Ahmada Gazo, Mwezi Mungu namrehemu. Ramo nahana zirongolwa pvanu wa Mbeni, rangu Azali 1, Azali 2. Ramo nahana wa Pvanu, ramo nahana wa Salimani, ramo nahana Mtsamdu Ndzuwani, ramo nahana Fumbuni, ramo nahana Mitsamihuli. Ika pvwa midji na ya dala pvapvo mtsoswamihi. Ntsudjini. Ntsudjini, hayi Ntsudjini ngome. Swamahani. Ne Bahani. Ewa, idjimwa ili yapvira, mwezi 26 wa février. Harumwa mudji wa Sangani, mudji wa Sangani unu mudji ikao wa udju mwa Mtsamdu ya Ndzuwani. Pvwa shababi wa maha 10, wa maha 22, 22. Udjiluhana ha lidzina la Mikidash Yusuf Bwana yu, sha wandru mpara Miki, ana na dzina lahe ikao amba lo dzina la shiwandzani urongola Babiloni. Shababi unu, aparuhana na majeshi wa ufujari. Mauri halo mdjomba pvasani, majeshi ne la police ne gendarmerie ne PG nao pia wa harumwa ufanya business corona. Yaani wailawa asubuhi, wasizunguha maraiya, wo ikao e maski ya pvanu, au wo ikao adukani weke, au wo ikao adala kati ye maski, wawarete, wawabalie gendarmerie, wawatozese 2500 francs za shikomori. Na pvapvo ikampanyi yo, wao waruwandisa wanyisana mapesa yo nyangu la polisi, gendarmerie, PIGN, kakula mtru renga libahasha la, ode tongorongo mba, shababi unu nde ya kiswa ya i corona business. Madjeshi wana rwampara mba kakatiya i masque, na vavo ika masiu, amba ari couvre-feu kengiya, vavo shababi unaka akotsa djitafu ivu wandisa umwatake, wambihi, wambihi, wambihi haukosa, hata wakati shababi unavingwa lapitali, madoktera warongoa askari tsorenga dhwamana ra umrenga mtru unu, asidjarifia lapitali. Yo nde ntrongo ya karongola mbavu, anakiliha. Be Mwezi Mngu wamwishiya. Wambihi harumwa zimbavu, wambihi harumwa ishitswa, wambihi harumwa imihono. Mweona mtru ikao doktera wa ilapitali yangiha uka ana siku 15 za ubaki dagoni, vavo abihwa, aparuhana amba takora via damu, ule mwananyasi Abdallah Abdou Hassani halwa kabihwa amba takora via damu. Aibu. Vavo, shababi unu, wakati yaine uka ata gendarmerie. Yaani, wakoria basi ndrafia gendarmerie, wamtowa wakati habari wananyao, wasangani wakiamba ishababi unu, a baina al-mauti. Yaani, wenshi na imauti, wahimi, wandrengesa utikifu wao haurema uhura wa ika militaire. Vavo udhwamana wa ika militaire ya Sangani, arongoa harumwa la Gazette des Comores, amba afanya déclaration de guerre, ile baada uhura wa ika waremwa vavo déclaration de guerre, na basi, yaani, wanantsi walio Sangani, vani jeshi ujofanya déclaration de guerre na masivili. Vavo mwono, mfumontsi, mwezi 27 wa février, majeshi wavingi zibunduki, mauri wasundwana na majeshi. Wafanya urile nkondro ndo wadui wanao. Nali jeshi la udafui Komori, eli tsi jeshi la huwa maraiya. Wakazi wengi wa Sangani watawa malagoni, rialo zarongele havani, wavundzwi milongo, wangia malagoni, wapaswa magari, udhwamana wa jeshi unasirongo ari mana magari yaliyapasulwa, ari ngapvo mabandi, wakauvutsia mawe majeshi, ari majeshi ya, ari mabandi wale ndo wamenya magari. Ari majeshi wakodzama harumwa magari. Eva anu jeshi alio na bunduki, alio na grenade, alio na roquette. Ele bandi lalike bandi, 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 le katsorenga bwe avutsia jeshi kawa mulumba. Tule waleke na risasi, zotabu. Wao majeshi ndo wamenya magari. Mwono, harumwa ze réseaux sociaux, zifilmu ikao, milongo, mana, wanantsi wa Sangani watawa malagoni wakatona mali jeshi lisijo wana hamizinga na wao. Wakati wo wavundzwi milongo, wangia malagoni, ha télé, ha radio, ha frigo, kakula matériel za dagoni, wakoenda wenyongowa na maulili, mana mzijua amba Wakomori wendji, wao hentsi mapesa malagoni, wakoenda wenyongowa harumwa magodoro, wayangalia, waipara zipambo za mapesa, wazirenga. Dhahabu za malagoni za wantru mama zirengwa. Wa majeshi wani, majeshi wa idzi. Aibu. Majeshi wa ibi zipesa. Wa ibi dhahabu. Wamenye zifrigo. Wamenye yaani zitélé za dagoni pia. Vavo, wakati Azali aono kaya tsi nde wa Sangani pia, be Wakomori wontsi, hususwani wa Ndzuwani. Wangia ha, yaani harara ukamba vani lazimu riwane tari mtontunu. Afanya zile afanya Ikoni, wakati amatakazo ulawa. Ulioka mahakama, wabuwa enquête, wajue mba deni, da iba, deni, da menya, deni, da vundza malago. Wadja waveleha maministri waili, Azali aveleha maministri waili wahe, Mahdi Msaidie, wo ndo ministri wahe propagande. Amveleha na Ahmad Djanfar ko wo ministri wa shimtsamdu ya Ndzuwani, ama mkina tsonangalia wantru wahe wa Mtsamdu na wantru wahe wa Sangani, washinde wazime umoro, wandrangalia baadhwi ya wantru, Yahaya Djanfar Salim, unu adjilwa harumwa lidzina la Sarkozy, amba apvo lwazimaliza Ndzuwani, yaani ze mpvo za Ndzuwani, ambilwa amba towa libahasha, upve manotable, baadhwi ya manotable wa Sangani, ritso umoro, tso ziya, rifanye ordalo, rafanye ikoni, amba madakazo ulawa, kawafanya mahakama, be wandra renge mabahasha, wapva manotable wa Ikoni. Tsimwambiani, bahasha lilo la bure, mana mwono, wantru mama na wantru baba wa Sangani warongoa amba tsi haki, wawo kasta réconciliation, wawo wastaha. Zi mali zawo, ne zintru zawo zavundzwa, ziregezewa. Neka wasi ritsoshinda, ruwasaidie, ritsuwasaidia, be wawo wantru wamenye zintru zinu, majesho fujari. Nde sirikali inu, ndo walazimu walipve zintru wazimenya, maude madhwamana walipve zintru wazimenya, na wawo tulwa shivani, au wahukumulwa, wahukumulwe. Pvapvo ristaha haki, be, karitsa réconciliation ya trambo. Pvapvo, madame mwananyasi Shafi arongoa za madame Bachelet, udjo amba za haki zo binadamu, risidale wa Komoro ntsi mkarende Genève, inde za Genève zile nde mavuna yadja, madame Bachelet arongoa amba i sirikali ya Komoro, kaisi stahi, zihaki za ubinadamu, zihaki za opposition, zihaki za société civile mauri wasi, zihaki za zikaumi za wantru mama mauri zo za mpara sabikia. Ntsoswami mwanama Muhammad Barwan kabla umalidza, na kotsanu mwambe ufujari, we sirikali ya Komoro pvanu ndrao para, mukia walozi wa Iran, wawaswili Komoro, waparuhana na walozi wa shikomoro bali ya Mwali, wakatoka garde-côte, wandra warenga wasalia. Aibu wantru wani, hau binadamu, ikao lazimu wavingwe lapitali, wantru komba wakalatiha, suku na suku, mezi. Wandra vingwa gendarmerie, walala hali ndzito, neka kamwapare habari zishaenshiwa pvwa pêcheur, yaani mntru mlozi wa Iran, anakiliha harumwa ika ya centre médical ya Mde. Aibu! Pvapvo, ritsoja ritunde, mana ntrini madhwamana wa Komoro wana udhwamana harumwa mntru unu anakiliha. Mauri anu walio na udhwamana harumwa wantru ikao wapvasani ritsoja rifanye. Insha Allah, les morts suspects, yaani wantru ikao wasifa, rina, yaani, taradudi ukamba sirikali wana udhwamana. Mauri nde udhwamana wa majournaliste, mauri nde Djaza wasaidia ukamba wamuwa, mauri nde Djanfari, unu waka ainemu, aja anakiliha, pvapvo ritarishuwe, kweli zi kweli, na pvani wanyo wasalia walozi mairani wa gendarmerie, wa harumwa hali ndzito, iyo rizilani na wenye samba ini sirikali ya ufujari, na si ritsuwana na zitrongozo, ruwane na ufujari, hata mpaka ripare daula haki. Mpaka! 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 Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaba, marhaba. Ngaritsahao swamaha hakuwa ko wakati ngo mfupvi. Na ukaya e manifestation yatru inu ngedjekanya na ukaza kifuba. Reshelea o usiku wa maudu ndrondrondro, ukao ndo usiku wa ho wandru washe, wo ndo usiku ze ntsi zontsi pia zo zahao. Renesa ukaya ngarandzao e mwanamshe hatru, mdzadze hatru, swabikia ya fungulwa haraka haka hazingarwa bure. Ritsaha tsena ya ukaya ritsikubali ritwa harumwa e mivantsi ya Ibilisa ya handza ritsambaze. Reshelezi zana ndrondrondro tsena ya ukaya ze manifestation zatru zinu nge lazimu zirenge nvuu, hauka ramisone mavuna hayo. Yapvo ngaromba Mungu ridje ha windji tsena, sha kabla ubaye manifestation inu, ngamdjo tsahe mwanama Ustadh Hashim, ya tafadhwali hunu, yadje yarinike fatiha, ridje ridunge le djimbo la twaifa. Tiamna miziki randzi. Merci. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Kwezi tengwe djitukufu, nisa tungwamilo wa ridje ritweze fatiha. Izo riandzao ndo ukaya yentsi yahatru ike harumwa uadilifu. Karitsutsaha ndrongoo zindrwadji itso tsi nda izo. Apvo nge hena mdru ikao leo ngena fikira yo uadilifu, yapvo yatsimane kahambilwa ukaya yafanye uadilifu. Ika kweli ye ngena fikira yo uadilifu. نسأل الله لي ولكم، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا. يا الله، يا أحد، يا الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ngaridjo dunga le djimbo la twaifa, hau kaza kifu ye manifestation yahatru ya 200. Mkao dunga ye manifestation ya 200, harumwa ye Yola mna djimbo ye moto. Batola bala djali. Eh, tu l'as. Ngamdjiyo pvanu, ndrege mafoto. Eka ye manifestation za yahisa, yapvo narombe Mungu, ye dimanche idjao kamwe Mungu apvendze. Manifestation dimanche idjao nde rapanga usiku tokenda Komori. Marahaba mendji, ni mwaka ndzima kaurishiliya. Ngarimeshiloni marahaba mendji mendji, na mpartage video inu ha windji, na mpartage video inu ha windji. Wandru waone ze activités rakati manifestation ya leo, apvo ngapvo ngarimwambiaoni, bahati na unono na maesha, insha Allahu Taala. Dimanche idjo kunga pvanu, ngaridjo fanya manifestation ya udjipanga hwenda Komori. Apvo ngapvo, ngarambe wakati wa sasa na marahaba mendji. Asante, shukran.